Hello, hello. Leitung bupi na ngai vo maw? Doctor a tuhte le Reverend a tuhte. Tuate tawh kisai in ah ihmu thei lo liang in ah ka lungsim hong nawngkaisak i tak ciang ah tuni in ah a thulu ngiat ah koih ning maw? Nana edit un la, YouTube ah, Facebook ah na khah ziahziah uh maw? Mun khempeuh na khah vo. Bang hang hih pen thupi mahmah. Hih bang dante a khiatna limtak i tel kei ahih leh i tu i ta khang ah mi kician piang zo lo ding. A hanciam nopna lungtang nei lo ding, pilna a kician a zong nuam lo ding, dah a puang ding, mi in mi lo tuhkhiat ding lau lo ding. Doctor kah ngei lo, a sangin hong pai ngei lo pipi khawng ah doctor ka hi ci ngam. Reverend ci tak ciang ah a khiatna taktak in ah Pasian mizat taktak ka hi hi. Pasian mizat taktak ahi hi cihna ahi ve. Tua Pasian mizat cih pen vangliatna nei, kamsatna nei, dawi hawlkhia, micin a damsak, a tawm a tam nial zawh loh, i zahtak giugiau dingin a om kul ahi ve. Tuate Reverend kici ve. Bangmah vangliatna nei lo, vangliatna nangawn a nial vive hi lai. Ui tawh kibang sak liak. Hon in ah Reverend ka hi ci ngam. Maizum huai mahmah. Ahi lo teng gen kei maw? Na ngai. Doctor kah lo tun zong Tulsa sungah a kam bang lawi nel bang a bang hi bau khat. Mun dang pan hong pai, tua bang gen ning. Na kikhel kei a, na doctor na min pan phiat, Tulsa hong pai nawn lo. Ken hong en gige. Maw, uipi tawh kibang, sak liak tawh kibang. Doctor kah ngei lo, a veng zong pai ngei lo pipi doctor ka hi ci ngam. Gupkhiatna lungdamna thu khawng gen ngam ngeingai uh. Tua bangte maw en leu cin, uihan mahmah, sum guk ding hang mahmah uh. Tua ciangah a tawpna ciang amau innkuan sung samsiatna tungin ah a taten zong amaute zakta vet lo in ah ut bang gamta uh ahi ve. Bang hang a lungtang sungah i pa pen sangkah lo pia doctor ci ngam man kei ta kei a lungtang a pau ngam lo a lungtang sung tuam a heh ni tak ciang kihta lo ut bang gamta ngiap uh cianteh. A khatna a thulu in ah doctor a tuh le Reverend a tuh. A nihna thulu nih guah ding. A nihna tapa taimang le tanu taimang. Hi tawh maw? A tungah ngat pah ning e. Johan a lian 10 a neu 1 na sim masa ning. Tua ciangin Jesu in a mantakin ci lehang, tukulh kongah lut loin a mundang panin kahin a lut mite pen a guta buluh ahi hi. Gutate pen dawi ahi ve. Johan a lian 10 a neu 10, guta pen dawi, dawi pen hell. Tun Johan a lian 10 a neu 11 pan sim ning. Kei tuucing hoih ka hi hi. Tuucing hoih in a tuute sihpih ngam hi. Tuu nei taktak ahi lo, a kicial tawm tuucingpa in giakhawng a muh ciangin a tuute nusia in taisan ahih manin gia in tuute man a tuute a kithehthang gawp hi. Amah a kicial tawm ahih manin a tuute khualna lungsim nei loin a taisan ahi hi. Yah, giakhawng cih tak ciangin ah sum kisam leh, a kei leh a pawlpasa buaina khat om leh, a kei leh zawng lo leh, a kei leh a gilo khat in dak khawng leh, ahi zong kumpi khat, thauhlan zia khat ahi zong khat peuhpeuh buaina khat om leh taisan pahpah hi. Bang hang amah pen sum, amah pen a gilpi a ding bek sum nasem bek hi ci ve khenna. Tun hi takah tapa taimang, tanu taimang brr a thu gen pak ning mah. Sangkah gamdang khat a sangkah gentehna. Kong ciah kik ding ci, pawlpi teng khempeuh kiangah khukdin kei thupha kipiasak, lai sai thu lai bawl. Pawlpi panin ah sum le pai zong sik un, no hong thauh khan un, no hong amah khan un. Ci-in ah pawlpi siaten zong pawlpi mi khempeuh amah khan, amah pen sangkah ding ciah kik ding hi ci lai kipia. Tua tawh kumpi dangten ah gamdangten deih. Amah ciah kik ding hi a pawlpi miten ah ciah kik ding ci hi. Tua tawh kah. Ciah nawn lo om suak, tanu taimang, tapa taimang. Na ciah kik kei leh na kamciamna munah sihsia din hell tung ding. Ciamteh dang pa na lo. Tua ciangah a nihna ah bang, pawlpi sia cih pen tua a sepna mun khatah, gentehna zatkuat khatna, zatkuat khat pan zatkuat 10 ci ni. Zatkuat khatna a sem nei lo tua tak lianah na sih dong a sem ni na ve. Tua lo peuhmah pen mihingte bawltawm thukham a cih tua tungsiah pan ci ui tungsiah ciuh tungsiah ve lai sia tua bang deih lo. Pawlpi kem, pawlpi kem mi nih gen ning. Jesu in a phuh pawlpi Peter. Peter mun dangah pawlpi kem ah pai lo. Khatna. A sih dongah biakinn sung khat bekah, biakinn huang khat bekah om in a tua tawh si amah. A rak pan hai lo maw, mun dangah pawlpi kem in pai kawikawi lo. Khatna. A pai kawikawi ding a teel Paul uh pen, a pai kawikawi dingte pen pawlpi kem, pawlpi kem thei lo. Hi leuleu, Paul uh pen pai kawikawi sak in ah pawlpi kem lo. Tentan pe kawikawi vak, pawlpi kem thei lo. A lo a pai zia maw. Tua vak kawikawi te pen zi nei thei lo, ta nei thei lo. Hi leuleu tua dan. A om cip ding te pen zi nei ding, ta nei ding. A lo hi leuleu. Pawlpi kem lian ding te pen zi nei teitei ding, ta nei ding. A lo. Peter te khong zi nei zizia. Tua gen a zi te khong mah tawh om. Hi na kong gen nopina a pai zia gen hi nge maw. Pi Jesu phuh pawlpi Jesu sih khit ciang a kem mingming lam pen cih theih dinga Peter hi ve. Peter in zi nei, khatna, nihna ah biakinn ah teng lo, amah inn ah om. Thumna ah amah inn ah a pawlpi taisan in ah biakinn dangte ah thu hilh kawikawi in ah biakinn dangte ah mun dang khua dangte ah teng kawikawi in pawlpi kemsia min nei lo, mun khat bek a om cih a pai cia. Ok. Ina mun dang tungsiah pana a law cih khong ti tuate pawh pen sia tampi tak ten sum gu nuam ina a law tawh amau thu mang dina a cih dandan vua hei kawikawi dina a sum ngah tong amau khe ap dina amau guk cih taka gu ding tua a ut mana Pasian law tawh khem a veka phiat ina amau phuak tawmtawm a veka Sunday ei zong Sabbath ei zong tua taka a veka awk khin lian ciah ta bu maw. Tungsiah pan a law cin hu a lamah sem kawikawi thei pawlpi kemsia khong tua bang peuhmah leitungah tua bang Lai Siangtho tua bang lawm lo. Pawlpi kemsia le hitaka sem ka hitaka ka sih dong. Pawlpi mite gilo maw, dik maw, dam lo maw, zawng maw, hau maw, kisai lo ka sih dong hi zia. A pai zia tua dan. Zangkong la sem, India la sem, America la sem, England la sem, Australia la sem, pawlpi kemsia. Zuap tua pen dawi ciuh lian tua de lo. Lai Siangtho pai zia gen kai maw. A pai zia. Rom lian 16, a neu 17 pan 20. Tua pen pawl kikhensak na ding lungtang hong piankhiatna tua dan a ve. Sia sem kawikawi tak cianga a lem tak ciang mun khatah om cip nuam tungsiahte thu mang nawn lo hi leuleu. Pawlkhat ten, pawlkhat ten ah pawlpi sung om sa ta gu ding. Sawltak lian 20 a neu 30. Man kei khan ngen pan. Na pawlpi mite mahmah na no sung mahmah pan na no pawlpi mite a gukhia ding piang ding ci ve. Man mai, Topa lungdam. Abo. Ok. A tu mina hi teng. Ina, Reverend a tu le Doctor tu te hang ina. I ngam sung, ei mi bek hi lo maw, leitung bupi thu a gen ka hi pen maw. Ei mi te khawng a hoih mahmah lai. Minam dang hon pi kha sa ei mi te hoih ci ta hoih lai Zomi te. Hi zen ai. Ken amau pau tampi tak thei ka cia ken nak tel lua amau sung tawng. Bal muat a bang bek amau sung. A mi tawh kituak a ei bang pen leitung a tu lai ta a hoih mahmah te lai. Kihawm thawk kei bo kia bo bo, ok? Maw. A hoih mahmah. A limci mahmah. A i thuai mahmah te lai ve, Topa min muhna maw. Ina, i lawm dang te hong ka le sa liak dan gen zo lo hi mai. A minam tawh kituak a a gen hi ngi. Ina, tua cianga kong gen lo peda, mi inn mi lo tuh ding lau vet lo. Mi tampi takin tun a doctor min tawh, a PhD min tawh, a Reverend min tawh sum guk ding lau vet lo, zu dawn ding lau vet lo, zi laih pasal laih ding lau vet lo, mi panmun tuhkhia ding lau vet lo, mi inn mi lo kek ding tuh ding lau vet lo. Ciamteh. Doctor kah lo pipi khawng a, tan 10 ong lo, tan 8 ong lo, tan 7 ong lo pipi khawng doctor ka hi ci ngam. Doctor ci a man tak a pen tan lang pan a kipat kahto ngekngek in ah college man ding. Na college man khit ciang a tawm pen kum 7 bang sin lai ding. Na zawh ciang a tua ciang doctor a man hi pan a. Koi lak a a kikal ah bang tawh kibang ei a. Hih tak pan Kawlgam khe tawh pai ding, tua ka tun le doctor ding e ve. Khe tawh pai te bek a ve. Khe tawh pai le vanleng tawh tembaw tawh pai kawikawi in tua pen tun tungtang i ci mawkmawk zuau tua ve. Khe tawh pai te bek a ci ve. Doctor a min in ah tan lang pan in ah college man ding. Na kiat le ka teitei ding. Ong teitei ding. College na man khit ciang a tawm pen kum 7 sin tua ve. Tua ciang doctor kingah pan a ve. Na theih ding. Ngaihsun. Koi lak a seh sum suah seh khat dong kah lo pi a doctor ka hi ci ngam ci hong mai tua bang in ah. Na mai zum ke lungkhol khi thei kei bo le. No teng khempeuh sang a a lian zaw online order ziau leng kal khat ang tung lian de maw. PhD thak thum khawng sit leng bang ci ding tua. Ha? Na lung a dam dia. Biakinn khempeuh khawng a khangnote silan sawl in ah hanthawn leng bang ci ding. Thuak zo lo ding bang ci. Ahi a, na pawlpi mite uh sawl leng. A leidan khawng hilh mang leng. Doctor thak thum, PhD thak thum ci khawng, master thak thum ci khawng, scientist ci khawng, a pon ken order thei veng. Nang online pan order a sit lel na ve. Tua bang khangnote pattah ding. Na pawlpi sung uh puakkham ding ve cin. Interesting tau ya. Mana ta khawl bawk bawk. A khatna, a tawpna ta tun. A lauhuai penpen. Pasian mi za thei vet lo, Pasian zong a om lam thei ngei vet lo pi a. Sia dangte, pawl dangte hi upna man lo cia gen kaikai tawh na kam uh muat cim suk inah. Bing cip la pha dih ve. Mai zu muai mahmah. A nangmah mah zong mi pawlpi le mi siate gen ding cih salah nangmah mah Pasian thei lo ui tawh kibang lel na ve le. Ui sia hon khat. Tua pawlpite upna, tua siate upna cih cih cih. Na zang kem, na su kem ka cih. Na pawlpi sungah suk zang huk a dilsan om tuate puah. Kikhelsak. Na pawlpi sungah nu le pa a it lo tate, it thei lo tate, pattah thei lo a dilsan pi om. ABC nangawn at thei lo a dilsan pi om tuate pattah. A tua lam a buai lo, huate upna, huate upna, huate biakdan, huate biakdan ci den bang mah ui hon. Na pawlpi sung ua suk zang huk teng, sak lik teng, a vekin a man tawh bang tawh khah khe leng. Na hawl keu ken ong en gige. Ui san sak lik sia hon khat. Mi pawlpi upna hong gen gen pang maw. Na pawlpi sung ua suk zang huk teng, sum gu teng, na ma phawk teng, zuak teng, zu zuak teng, zu lei, na ma phawk lei teng, a man tawh ni khat ni ciang khah dih a na mai tangah ong pai phei dih. Bye.